Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadrati habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ahli baitihi ajma'in wal a'immatil mujtahidin wal mufassirin wal muhaddithin wa musannifil kutubillah fi ajma'in. Anna Allah yataghashshahum bir-rahmah wal maghfirah wa yu'ali darajatihim fil jannah wa yajma'una wa iyyahum wa yahdina bi hidayatihim wa yahmina bi sunnatihim wa yumiduna bi madadihim wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim fid dini wad dunya wal akhirah. Summa ila arwahi walidina wa walidikum khassah wa ammatina wa ammatikum wa ammatil muslimin ajma'in ammah. Anna Allah yaghfiru lahum wa yarhamhum wa yataghashshahum bir-rahmah wal maghfirah. Wa anna Allah yuhyina la ilaha illallah wa yumituna 'alaiha wa yuhaqqiquna bihaqqiha wa 'ala niyatina anna Allah yaghfir dhunubana wa yastur yubana wa yakshif kurubana wa yashfi mardana wa yaqdi jami'a hajatina dunyawiyya wa ukhrawiyya hisya ma'nawiyya dhahira wa batinah bi jahi sayyidina wa maulana Muhammadin khairil bariyyah wa 'ala hadhihi an-niyyah wa kulli niyatin min niyatin salihah jami'al khairatid dunya wa na'imil akhirah wa 'ala man nawahu salafus salih niyatin salihah. Anna Allah yaj'al niyatina fi niyatihim wa amalana fi amalihim wa akhlaqana fi akhlaqihim wa ulumana fi ulumihim wa maqasidana fi maqasidihim wa madalibana fi madalibihim wa nastaghfiru arwahahum at-tahira az-zakiyah fi hadzal masjid al-mubarak wa nuhdi lahum al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala habibi rabbil alamin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi ghurril mayamin wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin min yaumina hadha ila yaumiddin, amma ba'd. Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Al-Barokah ingkang dipun rahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada kajian yang lalu yang kita bahas, yang kita kaji adalah mengenai tujuan hidup kita di alam dunia, yaitu tujuan hidup tentang akhir yang menjadi keinginan kita kelak di alam akhirat. Sebab kita punya tujuan baik di alam dunia maupun di alam akhirat. Di dunia kita mendapatkan kebahagiaan, demikian pula di akhirat akan berlanjut memperoleh kebahagiaan yang hakiki. Oleh karena itu, hadirin hadirat rahimakumullah, dalam rangka mencapai atau memperoleh hasil yang kita inginkan, maka kita memiliki misi hidup di alam dunia.
atau kita memiliki tugas selama hidup di alam dunia sampai kita meninggalkan alam dunia ini. Apakah misi kita dan tugas kita? Yaitu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu hadirin hadirat rahimakumullah, jangan sampai kula kali panjenengan sedaya ketika kita menghadapi berbagai macam problema kehidupan di alam dunia ini, lebih-lebih kesibukan-kesibukan kita, baik kesibukan kita ketika kita ngurusi harta benda kita, usaha kita, kerja kita, maupun kesibukan kita di dalam mengurusi keluarga, putra putri, rakyat kita, dan seterusnya. Jangan sampai kesibukan-kesibukan tersebut sampai melalaikan ibadah kita dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngantos Allah Subhanahu wa Ta'ala ing dalam suratul munafiqun ngemotaken dumateng kita agar jangan sampai kita dilalaikan oleh kesibukan-kesibukan kita, kerepotan-kerepotan kita, problematika kehidupan kita, apapun yang kita hadapi, sesulit apapun, sesukar apapun, sesumpek apapun, jangan sampai lalai dumateng ibadah dumateng ngersanipun Allah atau lupa terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawuhipun Allah Subhanahu wa Ta'ala ngemotaken dhateng kula kali panjenengan sedaya, ya ayyuhalladzina, he eling-eling wong akeh, amanu kang iman sapa alladzina. Nah, kembali lagi sing diemotaken dening Gusti Allah khusus tiang-tiang ingkang iman. Apa yang diingatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap orang-orang yang beriman? La tulhikum, ojo nungkulake ing sira kabeh. Niku lek nurut arti berdasarkan tafsir Jalalain. Maknane la tulhikum niku tushghilkum, nungkulake ing sira kabeh. Apa amwalukum pira-pira bondo sira kabeh, wala auladukum lan ora pira-pira anak sira kabeh. Nungkulake an dzikrillah, saking zikir dumateng ngersanipun Allah. Niki sing dimaksud zikir dumateng ngersanipun Allah nggih menika as-shalawatil khamsi, salat gangsal wekdal, ibadah pokok. Waman utai sapa wonge iku ya'mal nglakoni sapa man zalika ing mengkono-mengkono istighol an dzikrillah, faulaika mongko utawi mengkono man hum ya ulaik iku al khosirun, wong kang padha rugi kabeh.
Artinya kalau menurut bahasa Indonesia, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la tulhikum, jangan sampai menyibukkan kalian semua, jangan sampai melalaikan kalian, amwalukum, harta-harta kalian, wala auladukum, demikian juga jangan sampai melalaikan kalian, jangan sampai menyibukkan kalian anak-anak kalian, an-dzikrillah, dari ingat kepada Allah, yaitu melaksanakan ibadah. Wa may yaf'al dzalika, dan barang siapa yang melakukan hal tersebut, yaitu lalai terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala, maka faulaika humul khasirun, mereka itulah orang-orang yang rugi di dunia maupun di akhirat. Mula hadirin hadirat rahimakumullah, tantangan kita, ujian kita dalam rangka beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala niku kathah, khususipun ujian yang ada di tengah-tengah keluarga kita, ujian yang kita geluti setiap hari, aktivitas kehidupan kita sehari-hari niki nggih nguji dhateng kita. Mboten sekedhik tiyang niku ngurusi dunya tok ngantek lali ibadah. Kata napa mboten? Kata. Lah dunya niku enten sing titik, enten sing kathah, padha nyobone kabeh. Sing dunyane titik, penghasilannya kecil, umpamane dodol sawut pira sih bathine dodol sawut niku. Dodol rujak, saking sibuke ngurusi dagangane ngantek lali ibadah. Niku sing penghasilannya di titik, kata sing lali. Berangkat peteng, mulai peteng, hasilnya di titik, lali ning Gusti Allah. Enten apa mboten? Kata napa sekedhik? Niku sing penghasilannya sekedhik pas-pasan. Budal peteng mulai peteng oleh titik. Lho, niku lho ngantos lali ibadah. Yang penghasilannya besar demikian pula mboten sekedhik ingkang supe, bahkan hasilnya niku kathah lebih dari cukup, gara-gara nuruti karepe anak, nuruti karepe sing estri, dibelani korupsi. Lho, enten apa mboten? Jadi tiyang ingkang korupsi, cara kerjanya tidak sesuai dengan aturan yang sebenarnya, niku namine tiyang ingkang supe dumateng ngersanipun Allah. Mulai kadang-kadang tiyang sing korupsi ini khusus tiyang sing pinter-pinter nggih, pejabat. Nek kula kali panjenengan sedaya niki napa sing dikorupsi nggih? Ini
Dados anak lan donya kula kalih panjenengan sedaya niki merupakan ujian sekaligus amanat yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala dumateng kita. Hadirin hadirat rahimakumullah. Maka di dalam hal ini ngantos Imam Ali. Imam Ali radhiyallahu taala anhu wa karramallahu wajhah. Beliau membuat statement mengingatkan kepada kita. Dawuhipun Imam Ali radhiyallahu taala anhu, inna min na'imid dunya, setuhune iku tetep setengah saking nikmate dunya. Yakfika nyukupi ing sira utawa cukup ing sira apa al islamu Islam apane nikmatan nikmate. Artinya sesungguhnya di antara nikmat hidup di alam dunia, yakfika cukup bagimu al islamu nikmatan, Islam sebagai kenikmatan. Jadi kula kali panjenengan gesang ten alam donya dipun takdiraken dening Gusti Allah, dipun kersakaken dening Gusti Allah. Dados tiyang Islam merupakan kenikmatan yang paling besar. Dengan nikmat Islam itulah sehingga kula kali panjenengan punya harapan ke depan. Sak soro-soroe urip di alam dunia, tapi kita masih punya anugerah yang diberikan Allah datang kula kali panjenengan saya, bahkan anugerah terbesar yaitu nikmatul Islam. Ini kudu kita jogo ngantos tumekaning pati. Jangan sampai kita meninggalkan alam dunia, Islamnya terlepas, kudu dijogo sampai mati. Dengan adanya Islam ini sehingga kula kali panjenengan hidup di alam dunia punya panduan, punya pedoman. Bagaimana tata cara hidup di alam dunia? Bagaimana mengelola dan menyikapi kehidupan di alam dunia? Itu sampun dipun tuntun dening agama Islam ingkang dipun beto dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun Imam Ali niki dipun komentari dening Asy-Syaikh An-Nawawi Al-Bantani. Beliau mengatakan fa inna a'dhama ni'amillahi, mongko stuhune luweh agung-agunge nikmat-nikmate Allah lil abdi marang kawula iku ikhrajuhu, oleh ngetokake Allah lahu marang abet marang kawula minal adami awit ora ana ilal wujudi marang tumeka wujud. Artinya bahwa sesungguhnya paling agung-agungnya nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada seorang hamba yaitu ikhrajuhu. Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan ngersakaken
atau mengeluarkan lahu seorang hamba minal adam dari tidak ada ilal wujud menuju ada. Kalau kali panjenengan sedaya asale gak ono terus ono, itu juga merupakan a'dhamun ni'am, paling besar-besarnya nikmat. Katik didadekno menungso wisan. Jenengan nate nedhiten pangeran supados didadosaken menungso nate? Tidak pernah. Kita tidak pernah memohon. Kula kali panjenengan sedaya didadosaken menungso, didadosaken umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam krana karepe Gusti Allah. Kita tidak punya kehendak, tapi langsung dikersakaken dipun takdiraken dening Gusti Allah dari tidak ada sampai ada dadi menungso. Nah, ini harus kita syukuri, kita jadikan bahan renungan kita bersama. Terus wa ikhrajuhu, dan Allah Subhanahu wa taala ngedalaken min zulumatil kufri, saking pira-pira petenge kufur, ila nuril Islam, marang cahaya Islam. Hadirin hadirat rahimakumullah. Itu yang pertama. Yang kedua terusipun Imam Ali, wa inna minasyughli, lan iku tetep saking kesibukan, yakfika cukup ing sira apa at-taatu taat apane syughlan kesibukan. Artinya sesungguhnya di antara kesibukan yang ada di alam dunia ini, maka cukup bagimu taat dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sebagai kesibukan. Oleh karena itu hadirin hadirat rahimakumullah, kula kali panjenengan saya diperintah selama 24 jam itu hendaknya segala aktivitas kita hendaknya bernilai ibadah, mulai medal saking griya. Jangan sampai langkah-langkah kula kali panjenengan saya tidak bernilai ibadah. Mulai medal kula kali panjenengan dipun sunnahaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, medal saking griya dipun sunnahaken maos bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah. Agar nopo ingkang kita lampahi bernilai ibadah. Dan dalam kondisi apapun jangan sampai melalaikan Allah Subhanahu wa taala. Niku sing dimaksud Imam Ali. Karena apa? Fata'atullahi ta'ala a'zamul ishtighal. Maka sesungguhnya taat kepada Allah Ta'ala adalah merupakan a'zamul ishghal atau a'zamul ishtighal, paling besar-besarnya kesibukan yang paling bernilai ini adalah ibadah taat dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sampun kula terangaken bahwa hendaknya tidur kita bernilai ibadah. Mula nalika kula kali panjenengan badhe tilem minimal wudu dhisik. Kan ngoten nggih? Minimal wudu. Kalau bisa nggih mboten wudu tok. Mantul wudu mangke maos. Nggih waosan doa-doa mau tidur.
agar tidur kita bernilai ibadah, ngoroke oleh ganjaran, ngoten lho. Hadirin hadirat bapak-bapak ibu-ibu ingkang dipun rahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga tirosipun Imam Ali, wa inna minal ibrati lan setuhune iku tetep setengah saking pitutur. Yakfika cukup ing sira apa al mautu mati apane ibrotan pituture. Artinya wa inna minal ibroh, sesungguhnya di antara pelajaran, ibroh ini pelajaran, di antara pelajaran yang bisa kita jadikan pelajaran. Apa itu? Yakfika cukup bagimu al mautu kematian itu ibrotan sebagai pelajaran, sebagai tuntunan, sebagai nasihat, penasehat yang paling efektif untuk mengingatkan kita supados kula kali panjenengan iki ingat kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kematian. Kula kali panjenengan sedaya niku calon mayit, pasti kita akan mati suatu saat. Kapan gitu kok ngenteni ajale. Pada pelajaran yang lalu sampun kula aturaken dhateng panjenengan sedaya bahwa kita hidup di alam dunia ini hendaknya banyak-banyak mengingat akan hari kematian. Nah, terusipun Imam Abu Hamid Al-Laffaf annahu qol, beliau mengatakan manutai sapa wonge iku aksara ngakeh-ngakehne sapa man min dzikril mauti saking eling mati. Barang siapa yang banyak mengingat akan hari kematiannya, sinten tiyang sing ngatah-ngatahaken eling le awake bakale mati, ukrima bi salasati asya. Iku ukrima den mulyaake bi salasati asya kelawan telu pira-pira perkara. Orang yang banyak mengingat akan hari kematian, eling le awake bakale mati, maka dia akan diberi anugerah 3 perkara oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih mboten mek eling mati tok mboten, ingat bagaimana kondisi kita ketika kita menghadapi malaikat pati. Jangan sampai ketika kita menghadapi malaikat maut itu dalam keadaan lupa dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu sinten tiyang sing ngatah-ngatahaken emot lek piyambake bakale sedo, maka Allah Subhanahu wa taala akan menganugerahkan 3 perkara kepadanya. Yang pertama takjilit taubah, yaitu age-age taubat. Dados sinten ingkang kagungan dosa dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, dosa terhadap hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, hendaknya segera bertaubat. Sebab harus kita pertanggungjawabkan kesalahan-kesalahan kita kelak di alam akhirat. Jangan sampai kesalahan-kesalahan kula kali panjenengan sedaya, nggih, dosa-dosa kula kali panjenengan sedaya kegawa sampai mati. Sebab dosa-dosa kula kali panjenengan, kesalahan-kesalahan kula kali panjenengan sedaya niku ibarate resik.
jangan sampai dibawa ke alam kematian. Lah bagaimana caranya? Ya kita buang ketika hidup di alam dunia, nggih. Resek-resek kehidupan ini kita buang ketika kita masih hidup. Ini kotoran sing ngriwuki kula kalih panjenengan benjing ten alam kubur, ten alam akhirat. Waduh. Ngesruh nih. Resek-resek urip niki ngesruh. Rasa-rasa urip niku napa? Ngene iku kesalahan-kesalahan kula kalih panjenengan, dosa-dosa kula kalih panjenengan saya. Maka dengan cara bertaubat dosa-dosa kula kalih panjenengan saged ija, tidak sampai terbawa sampai ke menuju kematian kita. Niki. Sebab harus kita pertanggungjawabkan kelak. Oleh karena itu pung durung kita pertanggungjawabkan dibuat di alam dunia ketika kita hidup lah mati mon saged dibuat kegawa niku kesalahan-kesalahan kan ngoten nah. Oleh karena itu hadirin hadirat rahimakumullah. Maka orang yang banyak-banyak ingat akan hari di mana suatu saat dia akan meninggalkan alam dunia, meninggalkan siapapun yang dicintainya, bahkan meninggalkan harta-harta yang telah diperolehnya, itu ditinggal kabeh. Kalau dia ingat, maka dia akan segera bertobat. Kemudian yang kedua, bagi orang yang banyak ingat-ingat akan hari kematiannya, maka diberi anugerah oleh Allah wa qanaatil qalbi atau wa qanaatil qut. Dadi wong sing nrimo ing pandu. Jenengan diparingi Gusti Allah kados pundi mawon ridho rela dumateng pandune pangeran. Sebab tiang iman ya kudu nriman kan ngoten. Pun sampai sambat tok. Papelek-eleke wong sing seneng sambat ngantos terusipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manute sapa wonge iku asbaha isu-isuan sapa man. Barang siapa di pagi hari isu-isu niku lho wa huwa hale taiman iku yasku wadul sapa man, maksudnya wadul dateng menungso. Duh ya apa nasibku semule biyen nganti saiki kok puancet ae gremeng nang menungso. Jadi napa kesulitan-kesulitan hidupnya itu dipun curhataken dateng menungso. Niku hakikate tirosipun Kanjeng Nabi nggih. Wa huwa yasku, pada dasarnya dia ini napa curhat ngersula sambat di qol ma'asyi ing kerupekane pengupo jiwa. Jadi sinten tiyang di pagi hari wadul mengenai kesulitan-kesulitan hidupnya, maka pada dasarnya tirosipun Kanjeng Nabi faka'an nama yasku mongko kaya-kaya setuhune faka'an nama yasku mongko kaya-kaya setuhune wadul sapa man robbahu ing madulake sapa man ing pangerane, koyok-koyok madul nang menungso mengenai pangeran. Ya apa karepe Gusti Allah? Ayo kok dikeki enak, awakan dikeki soro. Nah, ini jangan sampai. Demikian pula waman asbaha li umuri dunya, waman dan barang siapa asbaha di pagi hari
li umuri dunya hazinan, susah, sumpek krono urusan atau urusan-urusan dunia susah, maka faqad asbaha sakhiton 'ala Allah, maka sesungguhnya dia itu di pagi hari sakhiton 'ala Allah, bendu dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane pun sambat tok, pun ngresula tok. Jadi kalau kali panjenengan kedah saged menikmati kehidupan ini senikmat-nikmatnya dalam keadaan apapun, dipun paringi urip dening Gusti Allah niku wis kudu disyukuri. Kula kali panjenengan wajib menikmati hidup senikmat-nikmatnya dalam kondisi apapun. Mula para pada pelajaran yang lalu sampun kula terangaken, kula aturaken dhateng panjenengan bahwa kula kali panjenengan iki hidup itu harus napa kados napa ingkang dipun dawuhaken dening Imam Nawawi. Kata Imam Nawawi, yang namanya ridho niku adalah sururul qalbi, bunga hati. Hati ini merasa bahagia, merasa senang, bimurril qadha, kelawan paite pesten. Wis nrimo nedrone dikeki lara ya bunga. Bab dengan sakit niku dados kafaroh dosa-dosa lan kesalahan kula kali panjenengan saya dosane rontok kan ngoten nah. Oleh karena itu hadirin hadirat rahimakumullah, dengan mengingat hari kematian, banyak-banyak mengingat hari kematian, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menganugerahi. Yang kedua adalah qanaatil qut atau qanaatil qalb, artine nedha nrimo dumateng pandume Gusti Allah. Yang ketiga wa nasyatil ibadah, lan trengginas ibadah, sregep nglakoni ibadah, metenteng oleh nglakoni ibadah kanggo sangu nalikane nilaraken alam donya. Sebab pada hakikatnya kula kali panjenengan hidup di alam dunia ini adalah al-isti'dad lil maut, bersiap-siap atau mempersiapkan diri dalam rangka menyongsong hari kematian. Bab kematian itu tekane mendadak tanpa kita sadari. Di dalam syair ini disebutaken, bahkan sering kula aturaken dan panjenengan saya, al mautu utawi mati iku yakti teko, sing jenenge mati ini akan datang batatan hale kaget. Kematian itu datangnya secara tiba-tiba. Jangan sampai ketika datangnya kematian kula kali panjenengan supe dumateng ngersanipun Allah. Niki. Oleh karena itu banyak-banyak mengingat akan hari di mana kita akan meninggalkan alam dunia. Maka dengan adanya banyak-banyak mengingat akan hari di mana kita akan meninggal dunia, maka akan tekun di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebaliknya waman nasyal mauta, sinten tiyang ingkang supe al mauta ing pati, yang lupa bahwa dia suatu saat akan meninggal dunia, lali lek awake bakal mati. Mungkin saking napa sibuke ngurusi urusan donya. Wong sing lali ibadah niku ndudono lali lek awake bakal mati. Waman nasyal mauta barang siapa yang lupa terhadap hari kematiannya,
Uqibah niku dentatrapi. Maksudnya niku dia akan napa? Beresiko, nggih. Akan berakibat, nggih. Akan berakibat bisalasati asya, 3 perkara. Yang lali awake bakal mati, nggih. Dia akan mendapatkan 3 akibat, 3 perkara yang merupakan akibat karena lupa terhadap hari kematiannya. Apa 3 perkara tersebut? Yang pertama, taswifit taubah, menunda-nunda taubat. Rumangsa umure sik dawa. Tidak sedikit orang itu yang GR terhadap umurnya. Mbakku biyen umure 90. Aku kira-kira ya mungkin umurku ya 90. Dia lupa bahwa tonggone umur 20 tahun mati. Enten napa mboten? GR. Nggih kula kali panjenengan sedaya niki PD lek meneh kaya sik urip. PD napa mboten jenengan lek benjing sik urip niku. Padahal gurung mesti. Tapi insyaallah jenengan sobone sobo masjid, wong lek gelem ibadah niku mesti eling lek awake bakal mati. Ibadat ge apa lek gak digesangune mati, kan ngoten nah. Lho tiyang sing mboten ibadah niku pasti lali lek awake bakal mati. Kaya kok rumangsa umure sik dawa. Jadi niku wong lek lali terhadap kematian, maka resikonya dampaknya itu taswifit taubah, menunda-nunda taubat. Yang kedua, watar kiridho bil kafaf, kurang tok, gak nyukuri anugerah yang telah diberikan oleh Allah kepadanya. Padahal kewajiban kita kudu ridho, kudu rela, harus puas terhadap apa yang ada pada kita, puas dan mensyukuri. Dan yang terakhir, yang ketiga, orang yang lupa kalau dirinya bakal meninggalkan alam dunia ini adalah akibatnya, dampaknya watakasul, males fil ibadah, ing dalem nglakoni ibadah, males nglakoni ibadah gara-gara lali lek bakal mati. Padahal sewaktu-waktu dia selalu diawasi oleh malaikat maut. Kula kali panjenengan diawasi terus. Nah, kula kali panjenengan gentenan, urip niku gentenan. Ini kisah menten kata ini antri, gak mungkin mati bareng nih, gak mungkin, enggak. Gentenan. Dukun jenengan dhisik napa kula dhisik? Insyaallah kula rada ngareni kaya. Ya muga-muga ngareni kabeh ya. Yang penting kita menikmati hidup ini dalam rangka beribadah kepada Allah. Sing penting kula kali panjenengan gesang ten alam donya. Ya. Jangan sampai meninggalkan sujud dumateng ngersanipun Allah. Perbuatan yang paling istimewa hidup di alam dunia ini tidak lain adalah sujud dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini salat gangsal
Wekdal. Ini merupakan anugerah terbesar yang diberikan Allah dumateng kula kalih panjenengan. Niki modal pokok. Modal pokok. Jangan sampai disia-siakan modal pokok. Dengan modal pokok inilah kita akan mendapatkan keuntungan-keuntungan yang lain. Amal-amal kita yang lain akan mengikuti, akan mengekor. Lha jenengan mboten enggak ada modal terus ya napa? Ini. Oleh karena itu hadirin hadirat rahimakumullah. Monggo kita selalu ingat bahwasanya kita suatu saat akan meninggalkan alam dunia. Supados kula kalih panjenengan sregep oleh nglakoni ibadah. Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati ugi dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten niku ingkang saged kula aturaken mugi-mugi manfaat. Kirang langkungipun kula nyuwun agungipun pangapunten. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wa biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.